Saya susah sikit macam first memang mungkin sebab background saya yang sebelum ni saya kerja dalam field industrial field yang kita dengan machine kita tak ada human condition. Adapun can you introduce about yourself? Okay, good morning everyone. Morning. Okay, selamat pagi. Okay, saya guna bahasa campur-campur. Boleh. Okay, firstly saya nak ucapkan terima kasih dulu kepada EFP Agency, Mr. Adrian dengan the whole team lah sebab sudi invite. This is my first talk sharing. So dari sini saya akan belajar lah. Ini adalah satu proses pembelajaran sebenarnya. Wow. Dengan kita ada punya story. Okay, sedikit pasal diri saya. Okay, saya Sylvia Sulawan. Okay, saya berasal dari pedalaman Sarawak, Belaga. Siapa orang Belaga sini, adakah? Anyone from Belaga here? So, pernah pergi Belaga? Pernah Belaga. Bahagian Belaga ni daerah Belaga ni dalam bahagian Kapit. Tapi lokasi dia lebih dekat dengan Bintulu. Jadi apa-apa urusan kami dari bahagian dari daerah Belaga lebih ke Bintulu lah. Jadi next time bolehlah ramai-ramai pergi Belaga explore. Okay. Saya berbangsa Kenyah, campuran Kayan, orang Ulu lah. Okay. Saya sekarang ni dalam program Proventure Gen Z bersama dengan penyarakan seperjuangan. Kami dari batch 26 Disember 2022. So kewiling kami akan dapat tamatkan pengajian kami punya program. Kami punya program by November tahun ni lah, this year. Okay, saya dalam agensi Aspire Grow Malaysia under Miss Ana Ganai, tapi saya direct dengan Miss Nomi lah. So saya base dekat Miri. So sepanjang 10 bulan saya jadi agent, saya banyak travel dari Belaga ke Miri. So itu saya punya memang road utama saya lah. Percaya Sylvia orang yang sangat semangat dan they willing to drive lah ulang alik ke Miri selalunya hari-hari. And then when you join this industry, like how do you make the decision at the first you join this industry? Okay, first decision sebenarnya saya sebelum ni pernah mengurus beberapa sebenarnya claim lah untuk pihak keluarga saya sendiri. So bila saya urus tu saya macam ada basic sikit pasal insurans, tapi belum lagi berniat ataupun belum tahu lagi apa industri ni sebenarnya. So dalam tahun lepas saya punya aunty, dia juga agent, Miss Jacinta. So dia introduce saya lah. So dia ajak saya join, and then satu benda yang buat saya tertarik untuk masuk bila dia cakap industri ni sangat fleksibel. So fleksibel tu yang membuat saya tertarik sebab sebab saya current buat business, and then saya nak something yang saya boleh buat satu benda lain dalam masa yang sama, saya boleh buat benda lain. So saya boleh adjust saya punya masa ikut kesesuaian lah. So bila dia cakap fleksibel, saya cakap okay, why not kita try lah.
So itu yang saya punya main yang buat saya tertarik lah sebenarnya. Bila dah saya jumpa dengan manager saya, Miss Nomi, so bila dia explain lagi pasal benefit-benefit lain, baru saya tahu rupanya ada lagi benefit. Yang saya nak sebenarnya fleksibel, tapi rupanya ada benefit lain yang lebih menarik. So after tu barulah kita macam slowly lah untuk maksudnya macam not easy decision lah. Maksudnya fleksibel tu lah menjadi keutamaan Sylvia awak nak join this industry. But as an agent baru, biasanya kita ada what's your early thought lah regarding this industry bila kamu join this, because sebagai agent baru kan biasanya kita kan ada masalah fikir macam mana kita nak market diri kita, and then branding diri kita untuk kita dapat market. How about you, Sylvia? Okay. Untuk ini at first terus terang saya cakap lah, mula saya masuk, saya cita-cita saya sangat nipis. Saya cuma nak buat as a part-timer, and then buat 1-2 okay lah, macam tu. So saya just yang macam suka-suka, and then tapi saya sangat bersyukur dengan agensi saya, Aspire Group Malaysia, leader-leader yang banyak encourage, especially saya punya yang direct saya, Nomi. Dia banyak memberi, dia tak paksa tapi dia bagi pilihan. So dia jumpa, dia call, okay Sylvia, at first nak masuk Proventure kan, banyak alasan sebagai dia, saya tak dapat commit, and then dia bagi pilihan sama ada Proventure Manager ataupun Gen Z. So saya pilih Gen Z sebab dia target saya tak tengok pun nilai duit tu, saya tengok dia punya target rendah. So saya pilih tu. So masa tu pun saya masih tak apalah, next month lah, saya macam keep on tangguhkan postpone. So dia cakap, Sylvia, ada beza orang yang nak buat dengan orang yang tak nak buat. So bila dia cakap macam tu, saya pun macam why not lah, saya buat dulu, cuba. Okay, so bila dah cuba, and then barulah slowly ikut dia punya rhythm. Okay, so good journey lah when you first join, and then your leaders also support you. But because today is come to social media and personal branding, like when you do a marketing or branding, what that platform that you use to attract your punya target market lah. Biasanya kan kalau kita buat branding ni, mesti kita tahu kita punya target market. Can you share with us? Mungkin semua kita mau belajar kan, sebab banyak yang ejen-ejen baru nak belajar macam mana kita nak market diri, nak tahu market kita sesuai siapa yang kita nak target. Jadi easy kita build kita punya business lah. Okay, untuk marketing, saya personally, okay, at first saya join industri ni on November. Saya dapat code bulan November, and then saya punya manager dia sudah suruh saya list, bagi name list lah. So name list ni kamu contact mereka, tak kisah diorang ni your close family or relative or friends ataupun stranger. So saya bagi list untuk dia lah, and then saya dari list tu lah yang saya macam cuba contact. So engage dengan dia orang lah. And then masa Proventure ada same thing, list tu juga yang dia orang minta another list juga. And then saya tambah saya punya list. So starting itulah yang saya mula ni. Tapi untuk permulaan memang dia agak susah sebab satu trust. Okay, bila kita mula something, memang orang akan tengok kita punya dia ni baru, dia ni belum ada apa yang kita dapat show lagi. Tapi jangan putus asa, kita teruskan dengan kita punya
cara kerja kita, keep on share awareness by social media lah. Saya banyak dekat WhatsApp status, FB, share apa-apa yang berita terkini mengenai insurans apa semua, so kita share. So sebab saya punya surrounding saya dekat bahagian kira pedalaman lah. Ada social media memang ada, tapi kebanyakan orang yang saya jumpa adalah offline lah. Saya jumpa face to face. Saya banyak jumpa buat appointment dan explain. Jadi masa saya explain, at first memang agak susah lah untuk diterima. Rejection tu biasa. Tapi bila dah bulan ke bulan ada kita dah show kita punya komitmen, orang pun dah nampak kita ada peningkatan. So orang yang saya jumpa bulan Disember kebanyakannya datang pada 3 bulan 4 bulan selepasnya. So kita kena macam tadi kami ada sharing juga pasal kita perlu tanam benih. So bila kita jumpa, saya tanam dekat diri saya, bila jumpa seseorang, niat tu untuk sharing dulu. So bila kita ada sharing, orang tu tengok kita committed dengan apa yang kita buat, dia orang akan cari kita selepas tu lah. Okay, that means Sylvia menggunakan platform WhatsApp story to share awareness lah. At the same time, dia pun buat direct approach. Jadi niat dia pun sebenarnya tadi dia bagi awareness. Untuk pengetahuan semua, sebenarnya Sylvia ni dia ada bisnes lain juga lah. From dia punya bisnes tu sebenarnya dia ada buat direct approach. Tengah isi minyak pun dia tanya orang tu ada insurans ke tidak sebenarnya. Dia share lah dengan saya. And then I hope everyone pun boleh guna platform yang Sylvia jual guna, sebab bukan hanya kita guna Facebook ataupun Instagram. But can I ask you, Sylvia, because like from social media semua kan, did you post daily, and then how did you approach people in the social media like Facebook? Adakah kamu tunggu orang message kamu ataupun kamu sendiri yang approach orang dekat Facebook? Okay, untuk yang Facebook, saya ni ada masalah dia tu, pemalu. Macam pemalu bukan dia introvert. Boleh jugalah. Saya susah sikit macam first memang mungkin sebab background saya yang sebelum ni saya kerja dalam field industrial field yang kita dengan machine, kita tak ada human condition. Ada pun masa meeting and benda yang itu memang kebanyakan pressure. Dia yang inilah memang bukan situasi yang macam ni. So bila saya masuk dalam industri ni, dia agak macam saya perlu adapt and then saya perlu cuba ubah diri, sebab saya sangat first jumpa saya memang akan ni sikit lah, ada nervous, ada ni. Tapi dari masa ke semasa, time to time, saya cuba ni. Sama juga dengan saya punya social media, Facebook page. Ini pun dari mula saya join, ada seorang kawan saya, dia sales advisor untuk satu jenis brand kereta ni lah. So dia ada establish macam kira terkenal sikit lah dia punya page. And then dia dari mula saya join insurans, dia ada cakap, Sil, kamu boleh tak buat page untuk kamu punya ni, kamu mesti buat branding. Kamu tak boleh tunggu orang datang, orang tak tahu kamu, jangan expect orang tahu. Dia selalu cakap macam tu kan saya. So mungkin tapi saya relax. So sampai satu tahap bila saya jumpa dia, and then dia keep on, bila jumpa dia tanya, dah buat page kan? Sampai saya rasa macam dia ni. So saya buat tanpa dia tu, bukan saya buat dengan sepenuh hati. Saya buat sebab dia ada depan saya. So saya buat, saya dah buat. So dia ajar lah. So bila buat page,
guna nama sendiri, jangan guna nama Prudential, jangan tunjukkan yang kita menjual. Itu yang first beritahu saya. So engage dengan kamu punya viewer, so benda-benda yang macam tu lah. So which is saya belum bersedia sebenarnya, and then that's why saya ada share saya punya page, baru ada berapa orang follower, dan benda yang saya share pun belum banyak lah. So ini satu yang saya kena belajar lagi, dari semasa ke semasa, cari keberanian, cari kerajinan tu untuk tambah baik. Sebab bila saya tengok page-page orang, dia banyak follower sebab konten dia. So benda tu yang sebenarnya kita kena belajar, kita kena gali, cari apa benda yang sesuai kita ni. Sebab apa yang kita share pun sebenarnya dia melambangkan diri kita. Kita tak boleh simply share benda yang negatif ataupun yang kontroversi. Cuba cari benda yang boleh bagi awareness, educate orang, itu yang perlu. Tapi untuk mencari creativity itu yang perlukan usaha sikit lah. And then kebanyakan yang saya tahu yang ada page ni yang dah berjaya sekarang, diorang ada team di belakang. So diorang ada team yang handle ni, and then itu yang saya tengok dekat macam agensi punya page, itu yang ada sekarang kan, sebab ada yang marketing, ada yang buat video maker. So benda tu yang masih saya belajar lah. So saya harap semua pun boleh ambil itibarasan ni lah. So bila nak buat page, follow the rules lah. Faham is good, because like CB awalnya pemalu, lepas tu tak berani, tapi dia willing untuk branding dia punya from social media. But because saya tengok kan CB kan selalu post like macam kejayaan CB berdasarkan gambar tadi kan. CB pun ada share dia punya achievement. For the achievement CB juga saya tengok lah, ada CB post daripada dekat social media lah, teach you manage like dapat orang dari situ kah, ataupun banyak kah leads yang boleh tolong CB untuk market CB. Adakah CB ada suruh orang post ataupun CB sendiri yang post? Okay, untuk yang macam kita punya kejayaan kecil yang kita achieve every month, saya punya agensi, kawan-kawan dalam sama ejen lah, diorang saya banyak belajar dari diorang lah. Apapun kejayaan kita, sekecil-kecil kejayaan, even campaign yang mungkin orang tengok mungkin lah contoh 100 pun, ataupun yang Starbucks RM30 tu pun, kita harus bersyukur. So cara kita bersyukur, kita share dengan orang. So share bukan bermaksud kita show off, kita nak bagi kita nak branding diri kita. So orang luar mungkin dia orang nak nak datang kepada kita, tapi dia orang tengok kita belum establish. Jadi bila dia orang tengok kita ada kejayaan yang kecil pun, dia orang dah tengok dia ni berusaha. So dari situ ada juga kebanyakan saya punya yang terdekat lah, dia orang yang datang, dia orang macam bila jumpa, tanya hari tu saya tengok dekat Facebook kamu ada ni, kamu achieve ni. So walaupun dia orang tak komen, tapi dia orang tengok. So bila dia orang jumpa, dia orang akan ucap tahniah apa semua. So itu pun sudah cukup bersyukur. Dia orang rupanya dia orang ingat saya, dia orang ada tengok perkembangan saya. So dari situ, walaupun dia orang mungkin dia orang dah ada insurans, ataupun dia orang dah macam mungkin dia orang inilah tak dapat ambil dengan kita, bila dia orang jumpa kawan yang lain ataupun orang lain, confirm dia orang akan recommend kita. So itu yang banyak terjadi lah. And then kalau saya ada share pasal testimonial, dari situ pun banyak leads yang saya dapat lah. So even dia orang tak ambil, tak close, tapi kita boleh open sudah. So bila dia orang tanya, critical illness ni macam mana, boleh tak datang rumah share pasal benda ni. So bila dia orang cakap datang rumah tu, saya dah macam okay, bersyukur dia nak tahu pasal benda ni. Close tak close, itu belakang cerita. Okay, it mean like
Sylvia pun post dia punya kejayaan untuk attract orang-orang luar untuk tengok dia punya kejayaan. Because like Sylvia tadi dia post je apa achievement dia. Jadi di situ dia dapat list lah, orang luar pun boleh kenal dia walaupun tak like dia punya posting. But before this like Sylvia kan pernah cerita dia ada post satu story ni. Story ni buat Sylvia boleh buat 20,000 TPC that month. Kalau Sylvia okey boleh tak Sylvia share dengan member-member kita apa story yang Sylvia share waktu tu? Okey, sebenarnya waktu tu bulan Februari tahun ni saya achieve actually 30 KTPC untuk bulan tu. Ya, masa tu sebenarnya secara apa nama dia tu? Time Februari mak saya ada masuk ward. Dia masuk admit dekat BMC pada kidney stone. So bila masa dia masuk tu bukan kita nak menggunakan cerita tu untuk marketing semata-mata. So sepanjang journey bawa dia pergi emergency, lepas tu dia warded, lepas tu kami tidur dekat dalam ward tu. So BMC bilik private kan taklah selesa rumah kita tapi selesa untuk kita yang menjaga. Macam kami dari Belaga ke Bintulu mengambil masa 2 jam. So itu adalah perjalanan biasa bagi kami lah. Tetapi kebanyakan bila kes yang kebanyakan orang yang dari pedalaman ni bila diorang pergi Bintulu masuk dekat hospital Nyabang Hospital Bintulu, yang menjaga hanya satu orang. Lepas tu yang contoh lah kalau anak masuk hospital, emak jaga. So bapa dia kalau tak ada rumah dekat Bintulu akan stay dekat hotel. Itu yang biasa terjadi dalam kalangan family saya pun macam tu. So bukan macam tu saja, dulu pun masa belum ada medical card pun kami, keluarga saya pun masa kami kecil perkara yang sama. Bila ada orang masuk hospital yang menjaga kena dekat hotel, cari hotel. Jadi benda ni saya ceritakan balik, saya beritahu at least kalau ada dekat hospital swasta kita boleh stay dekat tempat yang ni sikit lah, selesa. Jadi dari penceritaan tu ramailah yang tanya, itu pun kebanyakan yang sama dari Belaga lah, tempat saya. So dia tanya macam mana, and then bila saya open and then diorang close, banyak close dalam bulan tu lah. So masa tu lah saya dapat achieve untuk bulan tu. Jadi cerita dia dari satu cerita yang mungkin bagi orang kecil tapi impak dia kepada saya masa tu agak besar lah. This good story lah. Kita bukan hanya buat kita punya kejayaan tapi kita punya pengalaman. Pengalaman itu mengajar kita banyak, memberikan kesedaran dengan orang. Jadi bila ada kesedaran itu, jadi banyak orang yang akan datang leads and bertanya kita punya inilah, kita punya business, and then from there you try to market yourself lah, share the good awareness to them. But we have a last question lah for Sylvia sebenarnya. Sylvia, did you have any encouragement word ataupun advice untuk member-member kita hari ini? Okay, saya encourage untuk new member lah, untuk ejen-ejen baru, sebab saya pun baru lah setahun berbulan sampai, tapi setakat perjalanan saya selama 10 bulan dalam industri, 9 bulan dalam Provincial, satulah yang saya nak ajak semua. Satu, kita please konsisten dengan apa yang kita buat. Kadang-kadang memang dia punya perjalanan itu agak berliku. Kadang-kadang kita berada di tahap yang terendah, kadang-kadang kita berada di tahap yang tertinggi. Tapi bila di tahap yang terendah tu, masa tu kita memang mencari Tuhan lah, kita berdoa apa semua. Dan satu lagi, cari balik leader kita. Sebab dalam perjalanan saya ni, saya banyak, bila saya jatuh ataupun saya rasa tak dapat, saya akan balik ke leader saya. So leader dia tahu macam mana kemampuan kita, dia tahu sebab dia dah dalam
sebab Besar suara. Ya, besar suaranya. okay. Sebab leader kita dia dah tahu proses dia macam mana. So kita follow sistem yang agensi dah tetapkan, kita follow apa yang leader kita ni, dah respect leader lah. So bila kita respect leader, apa yang baik tu akan balik kepada kita. Jangan ego, jangan sebab saya berada dalam satu industri yang ramai lelaki dan saya nampak keegoan tu, maaf untuk bagi lelaki dia dalam industri yang lain lah, lain daripada ni, sebab masing-masing nak tunjukkan yang dia ni terbaik. Tapi sebenarnya bila kita tak merelakan diri kita untuk belajar, dekat situlah kita akan berada satu langkah di belakang orang. So relakan diri untuk belajar. Itu yang saya itu sekarang lah. Kita bukan setakat belajar dengan kita punya leader saja, tapi rakan-rakan senior kita ataupun rakan-rakan, walaupun kita mungkinlah dekat sini ada dari agensi yang berlainan, tapi kita punya matlamat satu saja. So saya rasa semua matlamat kita pun sama. Jadi tak salah untuk kita kongsi idea, kongsi pengalaman, dan itu yang saya banyak belajar lah dalam masa saya berada dalam industri ini. Okay. Good. Thank you, Sylvia, for sharing today. Everyone, I have learned something from Sylvia. If you have question, you may ask question now lah. Kita buat Sylvia nervous sikit. Kita kalau ada soalan boleh tanya Sylvia lah, mungkin daripada kita punya marketing and then social media kita punya field lah. Have anyone have questions? Jangan malu-malu, jangan serius, relax ya, boleh tanya aja. Tanya aja apa? Buat Sylvia nervous sekarang. Bila nak promote? When the plan to promote? Okay, untuk promote tu go willing lah. Tapi satu lagi saya menambah lagi untuk ejen yang baru, saya nak mempromosi program Proventure Gen Z ataupun Proventure Manager lah. Kalau boleh ambil peluang untuk join, sebab banyak benda yang kita boleh belajar dan kita boleh dapat dari sini. Sebab walaupun dia punya target tu yang menakutkan kita sebenarnya, tapi bila kita ikut dia punya kelas, ikut dia punya apa nama dia tu, aktiviti, memang aktiviti dia agak pack. Setiap minggu kena follow, kita punya attendance, kita punya kelas. Kadang-kadang nak cakap stres tu memang ada, tapi kita punya landasan tu memang dekat landasan yang betul. Dan saya sangat bersyukur lah saya dapat masuk volunteer program ni. So kalau ada ejen yang baru yang nak masuk, boleh try. Okay, good.